Ginbong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Sikat sa buong banla, sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations: DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection.
mga tugang. Welcome po sa satoyang programang Bicol Connection. Ngunyan aldaw na Biyernes, Mayo 5, taon 2023. Mairibanan kita about 11 o'clock in the morning. Sa pag-urlay-ulay kan mga napapanood natin, mga nyan aldaw, pag-resibi ni report tali sa mga karonda. Ang mga partner ko, digdi, yaon si Engineer James Oco. Yaon man si Engineer Abilin Dontoralio and Cap Charlie Binaobra. Bert Cabrilla sa transmitter side. Yaon man digdi si Ricky Sagayap. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Sa mga nagantabay sa mga transistor radio, good morning. Good morning kipading RS Raul Sudsud, ang production manager kan kataid ming FM station. Naglalakaw-lakaw si Padya. Oy, Marena Ramlagsiton, Bato, Camarines Sur. Barita niya mo, nahandal na daa ang grupo ni Mayor Junjun Surilla. Sa baka ngaya hatod na sa sayang opisina ang paabuto na preventive suspension. Yan. Dahil sa reklamo na ipinaabot man sa Sanggunian Panlalawigan kan probinsya ng Camarines Sur kan grupo ni Vice Mayor Vic Ramos kontra sa sayindang alkalde. Mala tagaro nag-i-istrikto na da magpalaog dyan. Sa opisina ni Mayor, intero lang ini-screen. Sa baka nga iyon na ni si Madara kan suspension, preventive suspension order sa tayo. Bahad lamang ma-interview ta karondang Philip ang mga local official kan Bato, pati na po ang Chief of Police. Kung ano ang stand kan Chief of Police, kan PNP Bato, kung in kaso mag-abot na po ang preventive suspension order sa alkalde dyan sa sinabit ng Banwaan. Oy, happy fiesta po sa Barangay San Agustin, Iriga City. Sa mga constituentes dyan, barangay official. Siring man kay Engineer Steve Andalis and family, happy fiesta. Siring man po kay Congressman Migs Villaferte. Taga-siton bagayton San Agustin, kan Iriga si Congressman Migs. Kaya palayugan taman po siya nin happy fiesta. Ano daw, mahanda gayod si Kong Migs. Kung maganda, di baka i-open ang gate para sa mga pamiesta. Pero dyan si Director Engineer Steve Andalis saka si GM Edith Andalis permi ng mahanda yan. Permi ng mahanda yan. Ang napaparong ko dyan itong adobong baboy ramo. Masiramo na marayan. Oy, kikagawad Andalis kan Barangay San Agustin, happy fiesta man po. Oy, igwadadigdi yung pigreklamo na punong barangay sa siyudad kan Iriga
Dahil pinagaba da kaya sa indang harong. Ang nagireklamo da, agta, interview daw lip. Kung si Isay na punong barangay ang pigreklamo dyan sa Sangguniang Panlunsod na pinag-uulang mangkuta na daakan sa Rong Lady Council na dahil ako unta bako man niya yung pang legislation an reklamo. Pero garo dinangog. Asin inako kan Sangguniang Panlunsod. Kaya mag-interview ka daw tabi lip or bani. Kasubanggi man po sa segunda diya kan napinta kasi sa Nabuha. Naging makulor, matrayumpo an okasyon. So mga balikbayan, i-enjoy, taan mayor na bisita ninda. Ang mga opisyalis kan sa tuya pong probinsya, yaon duman si Governor Luigi Villaferte, Vice Governor Sal Fortuno Jr., ang aki ni former Congressman Sal Fortuno and Congresswoman Jo Sal Fortuno. Malata nagpaabot man po sindaning mensahe. Saro sa mensaheng ikinaugman ni Kong Sal, sasaguto naman po da kada taon ni Congressman Migs ang okasyon na ini para sa segunda diya, lalo na sa mga balikbayan. Diyan sa party ka Nabuha Camarinesor. Pirmi na ngaya na ipapadagos ko, sabi man ni Kong Migs, ang mga traditional na pinunan na mga activities, okasyon. Sa diring kunada, espesyalmente sa Nabuha. Sa mensahe po ni Kong Migs, padangat niya daang maray ang Nabuha, sobra daang maray ang sa iyang pagpayaba, ninulita kung bako sa Nabuha, mayong Congressman Migs Villaferte sa Rinconada, mayong Governor Luigi sa probinsya po ng Camarinesor dahil sa dakulang mandatong itinao sa inda. Asin yaon po ang dakulang mandato man itinao kanabuha ki Vice Governor Sal Fortuno Jr. O kaya maugma. Ibabalik niya po da ang mga maray asin makatotohanan, asin mas dakul na budget ang itinagaman niya ngunya na taon sa sinambit ng banwaan. Kaya palakpakan ta po. Tap-tapan ta. Sabi nga ni Kong Sal Fortuno, tap-tapan ta si Kong Migs Villaferte and Governor Luigi Villaferte, kabali siyempre ang Vice Governor kan probinsya po ng Camarinesor. Happy birthday sa gabos na may mga masiliberar ng kumpleanyo ngunyan Alda. May you have many more birthdays to come. Sa mga mag-aragom na masilibar kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Enduga po. Sa may mga kapiestahan, happy fiesta. Sana ba kung bawal po ang putsiko? Yan. Sa mga paraoma, good morning. Kung mayan mga paraoma, dakit ang kakauno na kanon kadi, kaya palayogan taning good morning. Ang gabos na mga paraoma, mga parasisira, good morning. Sa mga yaon sa ladukan transport sector, sa ladukan mga market vendor, maray naramrag ka ninyong amin. Sa gabos na nagaantabay, sa gabos na mga Facebook Live viewers, good morning. Oras mga tugang, 9:45 in the morning. Ang oras na ni atod sa to, kan sa to yung mga sponsor, asin iba pang mga advertisers.
An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Time check. Hatod sa Indo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS.
Bueno, mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Salamat Sir James sa sa mga hanap buhay. Sa iba pang impormasyon mga tugang, naglawas nin mga geya, sa pagpili nin mga ibobotong kandidato niya na barangay asin iski eleksyon. Dapat kaya makaboto po kita ng tamang mga kandidato, Sigun po sa DILG, dapat maging kita, kumbaga sa suri, yan, or mapanuri sa pagpili po sa mga kandidato, maaspirar na naman. Dadako lang urulay po baga ang pagpili ni mga personalidad na iyo ang mga mamamayo sa mga lugar, sa mga barangay, sa mga masunod pong mga taon after eleksyon na naman. Yan. Dapat may mga basihan po kita, may mga guide, may mga keya kung paano ang pagpili. Konsiderar na dapat matino. Tultol ang sarong kandidato kung ini igwang inaapod na ang kahulugan kayan mataas ang pagpapahalaga sa pananagutan. Accountable. Agarang umaksyon, responsive, yan, inaapod. Accountable, tapos responsive, tapat sa serbisyo, dapat transparent, iniuugnay ang bawat isa at hinihimok makilahok po. Participatory. Nagpapamalas ng mga pamamaraang katangi-tangi, innovative, na inaapod. At okay sa pakikipagtambalan sa CSO, NGO partnership. Yan. Po, ini kong modelo sa kalinisan at pangangalaga sa kalikasan. Alerto, tapos hanip sa hanap buhay. Una sa serbisyong panlipunan, subok, angat sa larangan ng palakasan at yumayabong ang mga programa. Maasahan man sa buot ang sarong kandidato kung maayos na tumutugon, agarang nagbibigay ng tamang serbisyo, alisto sa panahon ng crisis or crisis. Igwa dyan nagkakandidato, hindi mo nga masublian ng trapal o sako or masublian ng yero na ikatapal sa nagtitios man na constituentes ninda na anarong kubo-kubo. Dahil nga ni makaayaw dato los tapos mga kandidato mahagad buto. Dahil masublian ng panapna. Dahil lamang nga manaong mga dahil lamang nga manaong sa kataraid ni na sobrang panira. Yan medyo maloya yan na kandidato. Pang personal sana as in self-interest and lamag kayan dyan sa indong barangay. Naglalaon po ang ahensya na makakahanap ka mo ng siring ng mga kandidato. Aksyon agad, siguradong may programa,
ayos ang kagamitan sa barangay, hinahon ang pinaiiral, ang pera ng barangay ay para sa mamamayan, asin nagpapahiling nin isog kung kaipuhan sa tamang paagi. Naglalao man po ang DILG sa mga bagay na isa sa puso, asin isa sa isip. Kan mga botante at mga geya na ini asin na mga katabang tanganing makapaglukluk ng mga kandidatong tunay na may puso sa pag-siservice. Bago itong sagin-sagin banana pala. Mga tugangan, di inarman po sa Bicol, inganyar ang publiko na makisumaro sa mga aktibidad ngunya na month of the ocean. Sigon po sa ahensya, obeto kan aktibidad na mapakusog ang kaarawan kan lambang saro, pigo konsideran na world's largest ecosystem. Obhito man kaini ang urog pang mapakusog ang promosyon in biodiversity management as in conservation and protection kan coastal as in marine ecosystems para sa mga masurunod pa pong mga henerasyon. Ang kadagatan sa buot dakula ang ginagampanan na papel sa buhay kan kada organismo. Gikan sa pagsiserving tahanan kan milyon na mga species asin pagiging source nin kabuhayan nin mga tao. Takon mayo ang kadagatan, guroslok, gurotom po kita. Manag kitang panira, kaya sa kakadakol pang iba. Dangan sa ibong kaini na atubang subuot ang marine ecosystem sa dakulang banta nin pagkaraot bunsod pa man giraray kan salang gibo kan mga tao arog kan overfishing, pollution as in climate change. Minsan ang mga basura kaya diyan na piguurula kan mga tao nabababoy na sa tuya pong kadagatan. Mga oil spill, mga kunano-anong, mga grasa dyan na piguurula. Napopoisyonan mga sira. Ang mga coral reefs nagkakaraot kan ibang mga parasira dahil sa mga teknolohiyang pangdagat, pandakop nin sira. Pagbibigay doon po kan dinar, oras para kumilos na ang lambang saro, tanganing maprotektaran ang kadagatan partikular sa paagi nin pagbawas. Sa paggamit nin plastic na iyo po ang nanginginot na pollutant kan katubigan asin nagpapakusog kan promosyon nin sustainable fishing practices. Tema kan celebration kan month of the ocean, ngunya na taon iyo po ang sustainably feed the global population. Yan. Sa iba pa nga mga impormasyon, mga tugang, ali man sa DSWD Bicol, padagos ang paghahanda sa posibleng epekto kan El Nino sa tuya pong Kabikulan. May inapod na preparedness efforts ang DSWD. Sa pinaga-dita na na epekto kan rice spill o tagalang sa riyon nadala po kan El Nino. May taga-uran-uran Sa katunayan sa buot, nagpapautob na ang ahensya nin proactive measures tanganing paghandaan ang potential impacts kanasabing weather phenomenon na inaasahan na madulot po inin tag-alang. Igwa na nga ning mga kauman po, garatak na. Maringani ta medyo nadilig-diligan man po ang mga
natigang na at arano na. Tirigang ng lupa. Yan. Na nag-uran-uran. Digdi po sa parte kan Bicol Region. Posibleng abuton ng pirang bulan ini. Pero namati tapo bagaan Agua de Mayo. Kan pizza 1, 2, kasuod ba nga ni 3 iyo pa. Indang ko niya na pizza 5 kung makamati pa kita kan Agua de Mayo. Na sinasabi kan mga gurang, bulong dahil ini sa mga hilang. Kaya magkarigos nga sa tubig uran, huli kan Agua de Mayo. Pero ako sinipon, natagitian sana. Bilang party kan mga lakdang kanainsya sa pagi kan Disaster Response and Management Division team kan DSWD. Nakikipag-coordinar na sa mga LGU para sa close monitoring as in pag-identify sa mga komunidad na posibleng at risk digdi. Bigbisita man kang grupo, kaya ba mismo si Regional Director Norman Laurio ang nagkapira mga DSWD Kalahi Seeds Water System Project sa probinsya po. Arog na sana kan probinsya man kan Masbate asin iba pa. Kasabay kan pagbisita kan opisyal, tinawanan doon kani ang importansya kan siring na mga proyekto para matabangan ang mga komunidad na posibleng epekto kan dry spell lalong-lalo na higit ang mga parauma as in farm laborer. Mientras tanto mga tugang, igwa man maabot sa labi sa 45,000 na mga food packs as in iba pang mga relief item ang naka-preposition sa mga strategic location sa bilog na Kabikulan kuning kaso kaipuanon sa mga maabot na mga aldao. Oras mga tugang, alas 10 sa 12 sa nin pagkaaga, alas 10 sa 2 na tulos nin pagkaaga. So mga mayo pa pong panap na, magtaga-disponer na mga mister, mga misis. Si mayo pang panap na, mayo pang panggatong, mayo pang panira. Habang amay pa, magtaga-tuktok na sa kataraid, magtaga-utang na. Tamayo man maraot mag-utang, basta bayad-bayad. So yan sabi kan mga Chinese baga, na mga negosyante. Hindi bali utang, basta bayad-bayad ha. Pag di bayad, ako di na ulit bigay utang. Kaya kung mag-utang kay puwan tatao magbayad, tangarig makautro pa. Ani ba kayo ngayon, nagpautang na, iyo pang tinatabuga, iyo pang titigbason kan pinautang. Ay ka nang utang. Irak man daw minsan kaya nibang mga nagdali na kung na magpautang nararaya. Dahil na ngayon kung mapautang today, manya tao magrumdum ng pagbayad. Ansa kuya ngayon pinautang. Dapat kaya pag tatao ka mangutang, tatao ka man na magbayad. Yan. De bali papaano nagbabawas nga dapat bakong full payment and pagbayad. Basta at least nakakarumdom dawa dit o di maugma na baga. Dahil itong emergency mong pangangaipo na-resolveran kan taong nagpautang. Kaya dapat rumdomon pag igwaman di bayad tulos sa sinublian mo ni na kwarta. Garuman yan sa mga parainom. Dapat sa mga parainom, tataw ka magpainom, tataw ka man na control sa pulutan. Kung uling libre na sa inom, libre pa sa pulutan.
Ginugurumlo ng entero ang pulutan. Una mo, panira na. Oh. Bueno mga tugang, mahanap buhay na kami. Oras, alas 5 nin pagkaaga. Oras na niya, tudkan sa ito mga sponsor, asin dakol pang mga hanap buhay. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers. Dadai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kondunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko Trisol, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond. Bangong gumagabloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond. Bangong gumagabloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito. Mas puti ito. Mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito. Mas puti ito. Mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa
Kellogg's Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, ang hindi nagkakaingatan. Padala yung kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tignas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakulahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Ngayon mga tugang, balik kita sa Satuya pong programa. Dose minutos na po, makalihis ang alas 10 ninaga. Ngayon mga tugang, uuranon da po ang lugar kan Palawan, ngunya na aldaw na Biyernes. Ini po kasunod kan sarong low pressure area na harani sa sinabit ng lugar o probinsya. Sigun sa report kan Pag-asa. Ang LPA huring nahiling nasa 95 kilometro sa sirangan ng Puerto Princesa City, Palawan. Dini po sa Intertropical Convergence Zone, ITCC. Nakalaog sa ITCC na nakakaapekto sa Palawan, Visaya and Mindanao.
Baka sa Bicol region, magdagos-dagos naman ang init ko niya na Aldao. Kaya yan, parting yan kan Palawan, Bisaya and Mindanao, makaka-experience yan in medyo malumlum na kalangitan na may pa burbugso nin oran. Pagkitkilat. Gustong sabihin kani posibleng ang mga plus flood o pag-tiris nin daga sa mga moderate na pag-uran na pwedeng magdulot nin makusog pang pag-uran sa lugar. Sabi kan Pag-asa. Sa Metro Manila, makaka-experience man po nin mga pagkitkilat as in pag-uran-uran. Mga toga, ang Department of Transportation pero naghahagad din katabang katuwang. Sinisirip kan DOTR ang posibilidad sa pag-tapik sa serbisyo o sa pagtapik ng serbisyo ng ibang ahensya. Kana gobyerno tangarig masimbagan po ang kakulangan sa plastic card para sa driver's license. Sinabi po kan DOTR na nagdalikod daw na uurlayan na ninda ni Secretary Jaime Bautista sa Direktor kang National Printing Office ang sa indang technical capability na mag-supply ng license card. Nakikipag-coordinate naman po si Bautista sa Asian Productivity Organization production sarong government-owned and controlled corporation. Ipinahayag po kan DOTR na kakaipuhanon pa kan mga ngaipo pa ng Central Bids and Awards Committee kan mas dakol na impormasyon bago maisapinal ang agency-to-agency arrangement sa paagi kan Memorandum of Agreement. Ay, okay, Sir Manding, no problem. Bantay bata. Okay, yan ta, mga English speaking pati mga apo mo, ha? Nosebleed niya ako sa mga apo mo, sir. Duwang lalaking abang mga healthy, saka talagang mga makisi-kisi, mga English speaking. Nosebleed niya ako palibasa teacher ka niya ako, saka si Ma'am Tony. Kaya urulay-ulay sa lab ka narong nindo kan mga apo nindo, puro English speaking nga niya ako bagani. Mga tugang sa presente nagasagibo ang sibak nin competitive bidding para sa license card. Ang deadline for submission and opening of bids nakatalaan po sa Mayo 24. Napiritan man po ang Land Transportation sa office na pansamantalang mag-issue nin permit matapos mabusan ng plastic cards huli sa procurement issue. Yan.
Mga tugang, medyo nagkukulang-kulang pala ng doktor as in mga nurses sa Pilipinas. Aaboton daling mga 12 to 23 years, sabi kan DOH. Ay lalo na pong nagkaigo kita ng COVID-19 pandemic. Aaboton pa sa 12 to 23 years para masimbagan po kan Pilipinas or kanasyon ang kakulangan. Need mga nurses and doktor sa eraram kan presenting sitwasyon sigon sa DOH. Sinabi ini ni DOH sa Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Berhire kan ipinunto kan House Appropriations Panel Senior Vice Chairman or Chairperson Estilia Kimbo na dakol mga lisensyadong mga doktor and nurses ang dahil nagtatrabaho sa sektor kan salud. Susog sa mga data kan gobyerno. Ipinapahiling sa record kan DOH na igwang 44,602 physicians and 178,629 nurses na nagtatrabaho sa nasyon na malayo mula sa Professional Regulatory Commission's record na 95,000 licensed doctor and 509 licensed nurses. Naibulgar ang kakulangan ka nurses and physicians sa Senate hearing, mga tugang. Sinabi man ni Berhire na bakong gabos ng doktor asin mga nurse nagtatrabaho sa sektor kan salud. Minuli subot ang iba nasa pagtukdo, business process, outsourcing, asin iba pang industriya. Ang iba nga ni yaon dyan sa pag-vloggers, sa mga Facebook, online selling, kung ano-ano na sana, negosyo. Sigon sa iya, ang karagdagan ng 178,000 nurses and 114,000 doctors paan kaipuan sa nasyon. Ani ba kaya nag-a-abroad pa na mas mahal ang bayad sa inda sa abroad kaysa sa sweldo sa Pilipinas? Oras na mga tugang, 24 minutos na. Makalis po ang alas 10 ni naga. Duman mga tugang sa Catanduanes, nagpagirundom sa senda ang mga residensya o residente na liwat sundon ang minimum public standards kasunod kan paglangkaw. Nina kaso na naman, pagtaas ng kaso kan COVID-19 sa sinambit ng probinsya. Kaya liwat nagpagirumdom ang gobyerno probinsyal kang Catanduanes sa sendang mga residente na liwat gibon ang mga minimum public health standards kontra COVID-19. Ini pagkatapos na mailista sa probinsya ang apat na mga bagong kaso kanasabi ng helang or virus. Matapos nagkapirang bulan mayong confirmed cases ng COVID-19 na nairestro sa sinambit ng probinsya. Ang apelasyon kan na provincial LGU sa publiko liwat gibo na sinsundon ang mga pag-iingat kontra sa virus. Araw kan pagsusulot ng face mask, kung mapasyar, makikisuksukan sa mga mataong lugar asin mga pampubliko. Dapat perming maghugas nin mga kamot, magbubo nin alcohol, pag-isolate kung mamatian nin mga nakakamati nin mga sintomas. Kan hilang.
malata sa pinakahuring listahan or data kan Provincial Health Office, ang apat na mga nagpositibo sa probinsya puro gikan sa Banwaan kan Birak, Catanduanes. Ang edad 21 hasta 22 anyo. So, kaya maglikay po. Sabi kan, probinsya po ni Catanduanes, as in magsunod sa minimum health protocol. Godang inkwentro bagang nangyari sa pagultanan kan mga soldado sa SIN-NPA sa parte kan Banwaan kan San Miguel, Catanduanes, mintas nagsasagibo ng security operation ang mga otoridad. Nagpang-abot ang mga miyembro kan Philippine Army 83rd Infantry Battalion asin ibang miyembro kan Communist Terrorist Group sa sitio Kaglatawan, Barangay San Miguel, Catanduanes. Malata sigon sa report. Nangyari ang nasabi ng inkwentro mientras nagsasagibo ng security operations ang grupo kan mga soldado sa lugar bilang pagresponde sa mga nare-receive nindang impormasyon na may mga kadudadudang grupo ng mga armadong lalaki sa sinambit na barangay. Gikan sa nasabing inkwentro na recover ang nagkapera sa mga gamit kan CTG, kabilang na po ang sarong M16 rifle, duwang bandolier, 5 anti-personal mine, sarong roll detonating wire, 7 long steel magazine, isang rifle grenade, 3 keypad cellular phones, and 3 backpacks asin mga assorted and personal medicine. Mientras tantong nagaliman po o nagdonar ng 10 minuto ang bakbakan, kanduang grupo, may man pong naibaritang casualty sa lado kan mga soldado sa asin mga rebelde. Siniguro man napadagos pa man giraray ang pagibo nindang operation. Kaya matawanan ng seguridad asin kaligtasan sa lugar ang mga residente. Duman pa lang sa pigpost ni Sir GB, barita ko itong maano da abaga, matukaw da ang mayor duman sa Legazpi. Si itong dating representative from Ako Bicol Party List. Oh, yan ang nakuha akong impormasyon sa pigpost niya, ano. Garbin Jr. will replace Rosal as mayor of Legazpi City after disqualification by Comelec in Bank. Oh, yan.
Malas-malas maning mga Rosal, inat na naribayan dyan na Rosal itong gobernador, Noel Rosal, o naribayan kan sa iyang vice governor. Ngunya na naman, ang maribay na mayor da dyan sa Legazpi, kay Rosal, itong nadaog man na kandidatong mayor. The decision of the Inbank or Comelec Inbank has come out on the disqualification of Legazpi City Mayor Geraldine Rosal due to her violations of the Omnibus Election Code during the last 2022 election. Based on the decision, second or second placer Attorney Alfredo Garbin Jr. will replace his position. Respondent is found to have given money to influence, induce, or corrupt the voters as described in Section 68. Open and close parenthesis in relation to Section 261 A1 of the Omnibus Election Code. Respondent is hereby disqualified from being a candidate for Mayor of Legazpi City, Albay for the 9 May 2022 national and local elections. Pursuant to relevant rules in applicable jurisprudence, the second placer, Alfredo A. Garbin Jr., is hereby declared the duly elected Mayor of Legazpi City. Ay, nako, mga Rosal. Tapos na ang sendong political career ka ni. Pirmi ka mong pirmi ka mong nadadali. Kan reklamo sendo sa comedy. Uy, sa rodang unboy, mga tugang. Nagadan, matapos na makaturog na nakadapa. Kadaklan talaga sa nagtuturog na dapa, delikado ta, napupuot ang puso. Mag-agong nga ning mag-agong, kung minsan di malas ang mister na nakadapa, aba, inaatake man sa puso, ta kung nasobrahan maning Viagra. Pangyayari, Hoy, happy fiesta sa mga taga-barangay San Agustin, Iriga City. Good morning, Ching Si. Ano, Ching Si? May pipistang ka dyan? Dakula po dang maray ang kangalasan kansarong pamilya na ang sendang aki day na daaliwat na napagmata sa pagkakaturog. Nakaturog daan ng boy na nakadapa. Kan hilingon kan mga magura day na daan nagahangon. Mamandang mga kamatian o kahilangan na namamatian ang boy. Kaya nakubanan na sana na ang mga kapamilya na binayaan na sinda. Kana umboy asin binawian in buhay. Huli sa sudden infant death syndrome na sarong pambirang pagkakataon na nawawaranin hangos o duros. Oxygen sa hawak ang aki mintas na ipo nakaturog na nakadapa. Na iyo naging kausa kan sa iyang kagadanan. Pinagpagirumdom kan mga eksperto na iwasan ang pagpaturog na nakadapa sa mga kakian o rumboy dahil lagi resulta in pagkawara nin oxygen sa lawas kan sarong aki. Bantayan tapo dang marayan mga umboy. Mintas sa sinda nagtuturog. Dahil padapaon kung an mga maturog. Mahirap po daang mawala ng anak. Lalo na hindi ito inaasahan na pagkakataon. Pagtaga share and likes man po nindo ang mga news kan RPN DCKI sa Facebook page kan RPN .news Iriga City. Ang news content writer ta is si JV John Verdiflor.
Oras mga tugang, 35 minutes after 10 o'clock in the morning. Sa mga lechoneta, good morning. Salamat sa inyong pong pagantabay. Taga Santa Cruz Sur, Iriga City, good morning Sendo. Kay Manoy Leo Losenya, good morning. Sering Monkey Jojo Piñaoha. Diyan sa may party kanla anunsasyon, good morning, magandang umaga paring Saldo Villagomes at kay Mrs. Villagomes. At kay Engineer Harold Villagomes, good morning. Good morning man kay at board member Shai Noble, kan Rinconada area. Good morning man kay Mayor Ray Lacoste kan Buhi. Madali naman sinda mag-celebrate kan sa enda pong Pintakasi. Pero garo mainot kita digdi sa Iriga. Ay dahil mainot ang Buhi pala. Ang Iriga dyan 13 Magkakaigwaman pa lang kita digdi sa Iriga ning Miss Iriga, search for Miss Iriga. Miss Rinconada in Miss Bicolandia. Ay, Draculaon dapat ang premyo na ipapanao. Tapos, magtaga-i-inquire na kamo kung na rin pwede mag-submit ng application. Dapat single, Never been, itong dahi pa na, dapat dahi pang experience yung mga aki, pwedeng magbali dyan. Darakulaon pong marayan premyo, maging sa first runner-up, second runner-up, makaka-receive nin darakulaon na premyo. Kaya mag-i-excusar na i-inquire kung paano makabali sa beauty pageant, nagigibunig di sa siyudad kan Iriga, katakod kan sa tuyang nagdadangadang na Pintakasi celebration. Yan. Igwaman kita sa probinsya, Kaugma Festival, may mga banda dyan na invited si Governor Luigi Villaperte. Barita ko nga si... May bandang Jumbo. Ano to? Jumbo? May parkantang Jumbo. O ano to?
Basta mga sikat na pong mga bandaman ang invited dyan ni Governor Luigi. Katakod kan Kaugma Festival celebration sa probinsya po ng Camarines Sur. Yan. Dangan si Governor, padagos man po ang pagbisita sa mga banwaan. Padagos na nananao po ng tabang pinansyal. Tapos, nagdi-distribute ng mga food packs. Oh. Dakulang tabang man po inisito yung mga tiyos na mga kababayan. Yan. Tapos, magdalan man po kita ng mga activities dyan, ano? Dyan sa Buhi, Parish of St. Francis of Assisi, ano? Patron pa lang dyan, ano? Oh, kaya magbisita man sa mga activities dyan sa simbahan. Tapos, ang PNP, Bicol, palayogan tama ng good morning. Sana mayo na pong magbukis ng mga STL operation, ano? Mayo nang magparaburukis ng mga waiting na yan. Taka itong mga inot na daw, napabarita sa Naga City may waiting. Api sa ligwa na nga ni kitang STL. Yan. Duman man po sa mga gustong magpalibre ng pagpa-x-ray, mammogram sa, ano nga po dyan, mammogram, machine, libre. Dyan sa may hospital ta sa Banasibula. May ultrasound dyan, libre. Tayo na magulpi sa bayad sa mga pribadong hospital. Si mga gusto gayod na magbali man sa pa-contest dyan sa probinsya, magbali ka mo, ipailingan sa inyong talentong Bicolano. So mga amateur bands, Battle of the Bands on May 25, dyan sa Capitol Kaugma Grounds, yan. Ang guest po pati nindo dyan, itong sabi ko na nga ng Filipino rock icon na Bamboo, ano? Bamboo pala, Bamboo. Jambu. Bamboo, yan. Maurag baga ni yung rakista baga niyo. Maurag din kumanta. Garo mga dakulang premium man po ang naghahalat para sa indo dyan. Katakod kan Kaugma Festival celebration, kana probinsya po ng Camarines Sur. Yan. Digdi man sa Iriga, sabi ko na nga ni, tama pinta kasi celebration man kita, ikaw man kita digding beauty pageant, search for Miss Iriga, Rinconada, and Bicolandia. Kung taga Iriga kay ka makoronahan ka yan, di dakulang premyo ang marireceive mo. Baka mga 150,000 kayo ang premyo kayan o marireceive nindong cash prize. Kung ikaman korona na Miss Rinconada, di iuman. Arog man kayong kadakulaan kantidad, mga 150,000 man ang premyo. Sa Miss Bicolandia gayod, 100,000 ano. Ang mahal-mahal na premyo marireceive, ang makukoronahan na Miss Iriga, mga 150,000 pesos. Ang Rinconada, Miss Rinconada and Miss Bicol Tourism, 100,000 pesos ang marireceive. Pero itong mga first runner-up, 75,000 ang premyo. Second runner-up, 50,000 pesos. Sabi daw, garo may katahid ka dyan na umboylip. Marinaga sa mo. News Director Philip Barasina alias DJ Pugi, garo Bicol Connection Report. Garo ma-report ka na kaigda ka, natagilidan mo, si Umboy na aki, garo na ipit. Salamat, garo na nga, Joey. Mapagkamalang kita din. May garo niya ako nagtagilid kang bigla, garo na ipit si Umboy na aki, napaibi pati. Ano man? Umbira. Normal man yun sa umboy, nag-ihibi.
Ganyan sa simbahan, nagpapalahirigan umboy. Iyo man ang ganda, no? Kaya, maski sa luwas kan simbahan, igwa man umboy. Pag una ko sa'yo, muna sa laog ka kan simbahan. May manda, yung mga pigbubunyagan, halos patapos na. Sa engkang parte, San Agustin. Sa enang paroke ka na San Agustin? Sa enang tungod? Chapel. Chapel lang yan, yaon dyan. Oo. Ay. Duman ba sa may pasiring sa Bitanya? I see. Pasiring duman sa Barangay Hall. Ay, iyo, oo. Wanya nagninong ka sa bunyag? Dahil man, digdi lang ako sa pinsan ko. Talagang grabe na tao digdi sa Barangay San Agustin. Duman nga ni Kipunong Barangay Badi Katimbang. Grabe niya ako ang tigluluto. Alas 9 pa lang pag-agi ko sa bago. Dahil na pati nagluluwa si Kapitan Tano? Grabe ang ginigibo sa laog. Pero nakaapit ka man sa arong niya. Dahil naman ako naghapit ka niya ako. Sibot pa si Kapitan Iyo. Hoy, happy Fiesta sa mga taga-barangay San Agustin, digdi sa Siyudad Can Iriga. Sisay ang pamimistan mo dyan, Lip? Digdi sa kuyang pinsan. Saan man ang lugar kaya? Digdi sa Oroy Tanzana ni dating punong barangay Julay Colarina. Masakit masungkat. Kung yan nilooban. Iyo, masakit masungkat. Garong looban man ang gadyan, Oo. Dapat igwa ka mo ng contact duman sa luwas sa may release. Pero ang barita ko, iyo mananggad. Ang barita ko, karoon naganda man si Director Engineer Steve Andalis saka si GM Edith Andalis. Dahil ko daw kung yan. Dahil mo na yan. Tranquilo bugang maray suwarong. Abot sabihin karo, mayo pang gila-gila kung maadobong baboy ramo. Baka panghapon lang. Ngayon sa kuyang dugang na informasyon, kukonsiderar ka na force multipliers ka na 9th Infantry Division kan Philippine Army na sobra sa 5,000 na miyembros kan Citizen Armed Forces Geographical Unit o kapgo sa interong rehiyon. Sarong ribo o sobra sa mga inian na nasa Camarines Sur na kurukaibahan kan mga regular na miyembros kan Philippine Army na nagpapatrolya sa mga rayong barangay digdi sa naunambita ng probinsya. Kaya pwera digdi na pagpatrolya kan mga kapgo enot na pigbabantayan ninda yan mga proyektong panggobyerno para sugot rautun kan mga armadong grupo. Iniya na trabaho kan mga kapgo, inapod man na CEA na gustong sabihin niya na kapgo Active Auxiliary. Basado sa naging paliwanag ni Colonel Sisinando Magbalot Jr. na Commanding Officer kan Division CEA Affairs, Unit kan 9th Infantry Division kan Philippine Army. Sigun sa paliwanag, sinabi man ni Magbalot Jr. na 15 aldaw sa naman ang duty kan mga ini sa sendang detachment na sinang sendang subsistence allowance kada bulan iyon nasa 6,500 sa naman. Taon yan, may ongoing training sindang pinagigibo sa mga gustong maging miyembro kan kapgo o CAA. Kung may madigitay, babala ka. Ikan sa pera. Pero marin yan, basta may sweldo. Oo. At least, igwa ka man na aasahan dalaw ng tarong bulan na 6,500 pesos. Marin na, kaysa magparatambay. Kisa ako doon na Marines na Garday, dyan sa Kabukisan. Ayaw baga. Yung sniper. Kanyugan. Yung gayo ka. At least kung yan sinda, naka-insert ang buhay. Yan, saka may sweldo. Oo, may mga benepisyo. May sweldo na, may badil pa. Yan. May mga benepisyo makukuha ang pamilya kung yung kaso sindahan lumalason. Yan.
Ang kakambal sa naman mga militar, nagkakapot ng badil, timbang buhay. Iyo, timbang buhay. Kung di malas, pwedeng mapadalian sa imong buhay. Parte naman yung kan sinumpaan na trabaho, kabanga nasa hukay, kabanga buhay. Sabi man kaniba, habang may buhay, may pag-asa. Yan. Ang problema kung nawa buhay, din taglaw. Kaya ini ang mga pigbabantayan ko niyan, kana kapgo na kapot ka na 9th Infantry Division ka na Philippine Army. Itong matapos, itong mga proyekto na dai mapurnada ka na mga rebelding grupo na New People's Army dyan sa mga kabukidan. Lip, dahil ka pala nag-interview sa Bato, barita ko, maabot na da ang preventive suspension order hali sa panlalawigan and Governor Luigi kay Mayor Junjun Surilla. Hindi ko pa daw na papasadahan na banwanin ba to? Pasadahin daw kung ano ang kamugtakan ngunyan kan Bato, dangan interview mo ang PNP kung anong stand din da dyan. Kung magabot naman ang itong massive kan preventive suspension order kay Mayor Vice Mayor Bicramos. Oo. Siyempre, may mga nakakaputan sinda kaya na papilit. Digdi man da sa Iriga, may sarong punong barangay, iriniklamo sa sanggon ang panlonsod nin sarong agta. Ano? Pero gusto dang ulangon mangkan sarong lady councilor. So maputi man. Oo, ito da nga nakikipaglaban sa mga tugang niya itom. Ito da kaya man na agta, nagpatindog ning harong, pag-isa diri ning punong barangay. Kaya ginabagayod, itong naiistaranarong, nagreklamo sa sanggon ang panlonsod. Pinadimulis pala. Kaya may mga dapat kita pala na interview Lip. Mag-interview ka. So, ini muna tabi karundang Joey sa kuyang mga heras na informasyon. Alidigdi sa kuyang location ni si Philip Baracena, RPN, Radio Ronda. Salamat na maray, karundang Philip Baracena sa dagdag na mga informasyon sa lawgan sa tuya pong programa. Nagdara sa oras na 8 minutos antes, maga alas 11 nin aga. Madali unsanan oras. Ang problema taman daw, ini yung computer ta sa announcer's booth. Mag-ano ka ini yung bridge music, mag-play. O, pinditon ta ka naman daw. Aloy talaga, daw ni? Tagaro grabing paghang. Dahil tulos siya papangsyon. Sige lang ang ikot-ikot. Yan. Maray pa kayo digdiyo. Okay. Yan. Gawin naman ito, gang. Ako po, maloy-loy naman na mapaaram sa laogkan sa kuyang programa. Sa information niya, dyan si Ricky Sagayap. Sa transmitter site, yan naman si Bert Cabrillas. Yan naman po si Chief Engineer Abilin Dontoralio. Si Cap Charlie Binaobra. Digdi, ang partner ko, Engineer James Oko. Uy, kapangaran ni sarong sikat na artista, Joey De Leon, nasalakab na dahil man sa kasong droga. Kapangaran sa naman kumbaga sa namesake ini, kan sarong comedian na sikat na si Joey De Leon. Was arrested in Quezon City on Tuesday on drug charges. Iguaman nga ning kapangaran ni Ferdinand Marcos, na-aresto man. Kapangaran man sa
Kaya nasasakitan ang NBA mag-issue tulos ni mga clearance sa mga nagkukuha ng NBA clearance na may mga pangaran na may mga kaso. Yan. Ito man na Ferdinand Marcos, na-aresto man ito. Sa party kan Taguig, sa panmamanyak man subot nin tulong babae. Grabe ano. Mga kapangaranin mga sikat na tao sa Pilipinas. Ining mga nasa lakab man na ining may mga kaso. Sa lado teknikal, ang sakuyang partner, Sir James Saoko sa lawas, siya dyan si Philip Barasina, News Director. Sa ngaran ni Ma'am Kayla Ligasyon, ang samong magayong gayo na apa. Sa ngaran ni Production Director Manding Sarion, sa Newsroom, JB. Ang sa tong news content writer. Siya naman dyan si Cheng C. Ang tabayanan sa agaan sa iyang programa. Pagkahapon. Ini po si Joe William. Salamat kan sa Edo Bagantabay. Standby po sa masunod na mga programa. Halo-halo espesyal. Kan sa Edo Bagantabay.